Wala. Ay. Dali lang malunod oh. Really? Barera. Bo. Salom. Salom ang bibi yang. Salom. Bo. Ay, kuha ni bibing kag. Salom ang bibing yaw. Ay. It bread ka, dalom. Yes, bread. Bread ka. Hindi ka da bread sa salom. Don't bread when you salom. Hindi man makita. Yeah. I eat ko bread. Eat ka bread? Oo. Ay, mabasa na dang bread. Dito lang sa up. Sa up lang. Eat bread. Grabe, salong bibing oh. Oh, flutanis. Para pakita kayo. Salong oh. Grabe, salong bibing oh. Papa. Look at me, Danay oh. Papa, Look at me wala papa oh na. Ay, masalong bibing oh. 1, 2, 3. Wigwang. Wait lang kay masalong ko. Ano sa? Siyan biting. Uploading sao. Uploading sigli. Ay, uploading siya. Bo. Liwat again. Uploading na. Uploading yung bibi oh, lokulaw na. Your head. Do I like it? Uploading na ya. Uploading kag. Di salop be. Uploading. 1, 2, 3, go. Bagra. Grabe ah. Mga 1 second lang to. Ay. Kuha niyo to. Be again, be. More, be. The fastest na salom. In the world. For more salom na. Ay. More salom bibig. Oh. More salom na. Oh my God, this is sad. More salom bibi oh. Salom na. Hello pig sila. More salom. La. Patay na sinadya sa sawong. Salom. Patay ng salom. Sinadya sa? Sinandyas nagsalom. Oo. Ikaw ay kagsalom ah. Basta salom. Basta pupuko sa sawong. Salom may bibi oh. Salom ang bibi oh. Be. Salom be. Ready, go. Ay, di na salom. Bo. Grabe, way gani point chicken ba? Again. Ay, kuto kita. Hindi na paglantaw. Doon nagabusing. 1, 2, 3, go. Bo. Ay, grabe salom ang bibi ah. Kapoy na. Hindi yan. Ay, hindi pa. Ako say, woo.